Чё там? Всем, всем salawma áleykum, jige. Amansızlar ma? Так, turnir baslayıq. Mınanday, men mınanday qılıp turıp, mınanday bolıp ketetin jige men вообще. Shokpan. Qansha komanda? Чё-то ash, ash bolıp qalǵansızlar ǵoy turnir oynawǵa. Ne bolıp ketti? Так, endi matchlardı baslawımız kerek. Biz búgingi A, B, C, D dep gruppaǵa bólip tasladıq. 26 komanda, ayırım matchlarda 21 grupp túsedi, 21 komanda túsedi, ayırım matchlarda 20 komanda túsedi. Но, ping sál kóterilse hám shıdaymız, ya? Kettik. Ну, men birleseyik. Да, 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 baslawımız kerek biz. Qáne, чё там? Kapitan chatta eki komanda joq, чё-то. Men jiberip qoyıppan bárine. Так, kim joq eken, kim joq eken, a? Bolǵan eken. Kim kirmedi, бля? Kim, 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 kim oqımadı? E, ana. E, maymıl. Так. Ya, qaysı komanda joq? Qaysı komanda, бля? Брат, псих, uyıqlap qaldı. Men ulıwma dawıs esitpeymen zat. Блядь. Qoyǵan dese qoymaydı ǵoy. Чё там? Всем salawma áleykum. Jeke, layklardı bir eteyik qáne. Ózimizdiń turnir, ózimiz solay-solay ósemiz. Bes karta boladı. Búgin úlgere alǵanımızsha oynaymız. Sebebi kesh qaldıq, jeke. Eki match bolsa hám, bir match bolsa hám, bes match bolsa hám úlgere alǵanımızsha. Kettik. Al, men matchlardı baslayman. Короче. Qalay shamalı. Давай. Давay, davay, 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 jeke. Короче, kapitanlarıńızdan sorań, лишний hesh kim kapitansız jazbań. Ózińiz qurı, ózińiz alıp atasızlar. Ózińizge minus alıp kelesizler, jeke. Házir. Túnge turnir ótkizbegen edik, jeke. ID, kapitanlarǵa ID berejaqpan. A, B, C, D, E bolsa, E gruppa aqırǵı tórt matchta oynaydı da, jeke. Birinshi match kirmeydi. Сейчас. Gaz, gaz, gaz. Men kózińiz aldıńızda ashajaqpan deyjaqpan ǵoy, qatıraman anaw. Há? Hesh zat kórinbeydi, aytpaqshı, sizlerge kórsetpeymen sizge. Mine. A, mınaw qaysı bala shıǵıp ketti bul? Gaz. Bes match boladı, biraq sonıń tórtewinde oynaydı grupamız. Davay, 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 layklar basıp taslayıq, qáne. Ну, qızıq oynayıq. Sizlerdiń grupamızdan. Al kettik. Qatıradılar. Короче, jege. Ну, qızıq bolayın turıptı, ya. Hámme oynaydı jege. Oynaydı jege, bársheńizge.